Александр Даржай, тыва дылым. Сүзүүм болган авайымның сүдү ышкаш сүүзүннүг, мага-боттан адырылбас, тынар агаар сеткилимниң хөрзүнү бооп, тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен. Кырган-ачам уран-мерген тоолундан кышкы узун кежээлерде сени танааш, маадырлыг өлбес чоннуң дылы-дыр деп магадааштың, кезээ шагда ынакшаан мен. Кашпал хемче шурай берген дидим кыстың өжээн-килең доюлдурар түрлүг ырын, өшкүлерин дозуп чорааш, угбам орук хаяларга чаңгыландыр ырлап ыткан. Ыңай бодум ону дыңнааш, төрээн дылым, ыым келип, баарым адаа ажыш диген. Ынчан сенден бир-ле дугаар ынакшылдың ыдык чаагай өндүр арыын билген-дир мен. Ыржым кежээ, чечектиг шык, өглер удаан. Ырак дээрниң сылдыстары көрүп турда, ынаам кыска сеткилимни ажыдарда, ынчан база буянныгыңны көрдүм, дылым.